Entre dos filas de árboles, la carretera piérdese en el cielo. Se estea un pueblecillo junto a un charco, en que el sol cabrillea, y una alondra, señera, trepidando en el azul sereno, dice la vida mientras todo calla. El caminante va por donde dicen las sombras de los álamos, a trechos para y mira, y sigue luego. Deja que ore el viento su cabeza blanca de penas y años, y anega sus recuerdos dolorosos en la paz que le envuelve. De pronto, el corazón le da arrebato, y se detiene temblando cual si fuese ante el misterioso final de su existencia. A sus pies, sobre el suelo, al pie de un álamo y al borde del camino, una niña dormía un sueño sosegado y dulce. Lloró un momento el caminante, luego se arrodilló, después sentóse, y sin quitar sus ojos de los ojos cerrados de la niña, le veló el sueño, y él soñaba entre tanto. Soñaba en otra niña como aquella, que fue su raíz de vida, y que al morir una mañana dulce de primavera le dejó solo en el hogar, lanzándole a errar por los caminos, desarraigado. De pronto abrió los ojos hacia el cielo la que dormía, los volvió al caminante, y cual quien habla con un viejo conocido, le preguntó: ¿Y mi abuelo? Y el caminante respondió: ¿Y mi nieta? Miráronse a los ojos, y la niña le contó que, al morírsele su abuelo, con quien vivía sola, en soledad de compañía, solos, partió al azar de casa, buscando, no sabía qué, más soledad acaso. Iremos juntos, tú a buscar a tu abuelo, yo a mi nieta, le dijo el caminante. ¿Es que mi abuelo se murió?, dijo la niña. Volverán a la vida y al camino, contestó el viejo. Entonces, ¿vamos? Vamos, sí, hacia adelante, hacia Levante. No, que así llegaremos a mi pueblo y no quiero volver, que allí estoy sola. Allí sé el sitio en que mi abuelo duerme. Es mejor al poniente, todo derecho. ¿El camino que traje?, exclamó el viejo. ¿Volverme, dices? ¿Desandar lo andado? ¿Volver a mis recuerdos? ¿Cara al ocaso? No, eso nunca. No, eso sí que no. Antes morirnos. Pues entonces, por aquí, entre las flores, por los prados, por donde no hay camino. Dejando así la carretera fueron campo traviesa, entre floridos campos, margazas, clavelinas, amapolas, a donde Dios quisiera. Y ella, mientras chupaba un chupamieles con sus labios de rosa, le iba contando de su abuelo cómo en las largas veladas invernizas le hablaba de otros mundos, del paraíso, de aquel diluvio de Noé, de Cristo. ¿Y cómo era tu abuelo? Casi era como tú, algo más alto, pero no mucho, no te creas. Viejo, y sabía canciones. Calláronse los dos. Siguió un silencio y lo rompió el anciano dando a la brisa que iba entre las flores este cantar. Los caminos de la vida van del ayer al mañana, mas los del cielo, mi vida, van al ayer del mañana. Y al oírle, la niña dio a los cielos como una alondra esta fresca canción de primavera. Pajarcito,
pajarcito, ¿de dónde vienes? Tu nido, pajarcito, ¿ya no le tienes? Si estás solo, pajarcito, ¿cómo es que cantas? ¿A quién buscas, pajarcito? ¿Cuándo te levantas? Así era como tú, algo más chica, dijo llorando el viejo. Así era como tú, como estas flores. Cuéntame de ella, pues, cuéntame de ella. Y empezó el viejo a repasar su vida, a rezar sus recuerdos, y la niña a su vez a ensimismárselos, a hacer los propios. Otra vez empezaba él, y ella, cortándole, decía: «Lo recuerdo». ¿Que lo recuerdas, niña? Sí, sí, todo eso me parece cual si fuera algo que me pasó, como si hubiese vivido yo otra vida. Tal vez, dijo el anciano pensativo. Allí hay un pueblo, mira. Y el caminante vio en una loma el humo de hogares. Luego, al llegar a su espinazo, al fondo, un pueblecillo agazapado en rolde de una pobre espadaña, cuyos dos huecos con sus dos chilejas, cual dos pupilas, parecían mirar al infinito. En el ejido, un zagalejo rubio cuidaba de unos bueyes que bebían en una charca, que, cual si fuese un desgarrón de tierra, mostraba el cielo soterraño, y en este otros dos bueyes celestiales, que venían a contemplar sus sombras pasajeras o darles nueva vida acaso. Zagal, ¿aquí hay dónde hacer noche? Dime, preguntó el viejo. Ni aposta, dijo el mozo. Esa casa de ahí está vacía. Sus dueños emigraron. Hoy sirve nada más que de guarida para alimañas. Pan, vino y fuego aquí nunca se niega al que viene de paso en busca de su vida. Dios os lo pagará, zagal, en la otra. Durmiéronse arrimados y soñaron, el viejo en el abuelo de la niña, y ella en la nietecita que perdiera el pobre caminante. Al despertar miráronse a los ojos, y como en una charca sosegada que nos descubre el cielo soterraño, vieron allí, en el fondo, sus sendos sueños. Puesto que hay que vivir aquí, si nos quedáramos en esta casa. La pobre está tan sola, dijo el viejo. Sí, sí, la pobre casa. Mira, abuelo, que el pueblo es tan bonito. Ayer el campanario de la iglesia nos miraba muy fijo, como yendo a decir. En este punto sonaron las chilejas. Padre nuestro que estás en los cielos. Y la niña siguió. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Rezaron a una voz. Y salieron de casa y les dijeron: ¿Vosotros qué sabéis hacer? Veamos. El viejo hacía cestas, componía 1000 cosas estropeadas. Sus manos eran ágiles, industrioso su ingenio. Sentábanse al arrimo de la lumbre. La niña hacía el fuego, y cuidando de la olla le ayudaba. Y hablaban de los suyos, de la otra vida y de aquel otro abuelo. Y era cual si las almas de los otros, también desarraigadas, errantes por las sendas de los cielos, bajasen al arrimo de la lumbre del nuevo hogar. Y les miraban silenciosas, y eran 4 y no 2, o más bien eran 2, más 2 parejas. Y así vivían doble vida, la una, vida del cielo, vida de recuerdos, y la otra,
de esperanzas de la tierra. Íbanse por las tardes a la loma, y de espaldas al pueblo veían sobre el cielo destacarse, allá en las lejanías, unos álamos que dicen el camino de la vida. Volvíanse cantando. Y así pasaba el tiempo hasta que un día, unos años más tarde, oyó otro canto junto a casa el viejo. Dime, ¿quién canta esa canción, María? ¿Acaso el ruiseñor de la Alameda? No, que es cantar de mozo. Ella bajó los ojos. Ese canto, María, es un reclamo. Te llama a ti al camino y a mí a morir. Dios os bendiga, niña. Abuelito, abuelito. Y le abrazaba, cubríale de besos, le miraba a los ojos cual buscándose. No, no, que aquella se murió, María. También yo muero. No quiero, abuelo, que te mueras. Vivirás con nosotros. ¿Con vosotros, me dices? ¿Tu abuelo? Tu abuelo, niña, se murió. Soy otro. No, no. Tú eres mi abuelo. ¿No te acuerdas cuando yo, al despertar sola y contarte cómo escapé de casa, me dijiste, volverán a la vida y al camino? Y volvieron. Volvieron al camino, sí, hija mía, y a él nos llama esa canción del mozo. Tú con él, mi María, yo con ella. Con ella, no, conmigo. Sí, contigo, pero con la otra. ¡Ay, mi abuelo! ¡Mi abuelo! Allí te guardo. Dios os bendiga, pues por ti he vivido. Murióse aquella tarde el pobre anciano, el caminante que alargó sus días. La niña, con los dedos que cogían flores del campo, magarzas, clavelinas, amapolas, le cerró ambos los ojos, guardadores de ensueño de otro mundo. Besóle en ellos, lloró, rozó, soñó, hasta que oyendo la canción del camino se fue a quien le llamaba. Y el viejo fue a la tierra, a beber bajo de ella sus recuerdos. Y aquí este relato corto del gran Unamuno, que espero que hayas disfrutado, y si es así, no olvides darle un me gusta y suscribirte, y si no quieres perderte el resto de lecturas, también activar el botón, la campana que hay al lado del botón de suscripción. Y muchísimas gracias por tu compañía, un fuerte abrazo y hasta la siguiente lectura. Hasta luego.